Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Marc 2019. Añí Nur Fattoror killa onorare Rohingya Mukor TV ttí kiccú analyze program ainní, ziba Rohingyare bacaólla buli gore. Hotá hoiyúm de, ziba uggúa Amerikanot mazé kissú ek din age goto haliya live ARU Reformers Group or uggúa membore live ot mazé aiyóre dommo gorot boi kiccú hotá hoiyé, zibar nam niki Honda Ma Monnur eng hoóra. Tóile íba Honda Ma Monnur eng hoór, Honda ekkana añárar decót mazé Honda ki óre hoó, ekka dhañt lamba mikká óile, Hondar muk zudi ekkana gorí óre dar mikká mo óile, matá muinna mikká mo óile, toi Hondar matá zudi, muk zudi ekka serainna mikká gorí óile, híyanor Honda eng hoó, Borma hotár mazé seppiya, seppiya hoó de uá Hondare. Tóile ziba Honda Ma Monnur eng hoór, íbaye maincé hoódde añárar loi hono íbar loi taaluk adde no. Maincé hoódde héndilla hotá ókkol fúni de híin loiyóre hoói diri. Tóile behétor beci zoruri hotá, íbar nam ziyán óibou híyan hono añáráttu aiyér no zar, lekin añár nam ziyán yían añáráttu beci aiyér zar. Añár nam honnán, añí óiyi de Rohingya, añí nizor izzot, nizor koumor izzot, nizor zati ir ehteram ar nizor zatire de asé bacaó goríbolla kucíc goríyum, no faillé komse kom añí nuksáno no goríyum, añí Rohingya, añí Rohingya, añí Rohingya zati, añí Arkanor foida aiccí, Arkanor beci min zoman lota, Arkanot táki, Arkanor de asé añí girós, añí na nizore nize nuksan óito diyum, na añí ar uggúare nuksan goríbolla kucíc goríyum, na nize yó nuksan no goijjum ar ekzonore, añí ar ekzonore nuksan óde híntu yó yían óde asé mana goríyum. Yían óilde Rohingya Mukor TV r ekkán sistem. Tóile hotá óilde ziba ARU r Reformers Group or uggúa member íba. Bolke cayot tarár torfottí hoiyé de, hé, no óile óit fare. Tarár member hísabe tarár torfottí zudi hotá yían elan goijjé de, héndilla óile óit fare. Kiyólla beci issá ziba zeçé táke, héçiya dairar bútore góli óre ham gorá foré. Ziba ze gurufot táke, onora kiyé de asé, Alekinor gurufor bútore ham gorór, héçiyar hoddún rul kaida asé, hé rul kaida mozin ikká ham gorór de héndilla óit fare. Beci issá zará zeddúr mazé asé, óre militeri, militeri kanun mozin ham goríbo, zendilla óibo goi, hé kanun mozin soli zaibo de. Sorkari sai soijja, doruwanor soijja, doruwangiri, híte yían mozin ham gorí zaibo. Ar uggúa oinno guruf asé, híte e mozin ham gorí zaibo. Tóile ibá zettór mazé e gurufor ARU Reformers Group or zettót uggúa member hísabe óite fare, tarár e gurufor hé elanor endilla kissú. Ar 40 minit korib yar age endilla hotá hoiba, zudi héndilla Dhommogorot boiyóre, Dhommogor hoóde iín añára eçe dóro na Sodanagor eriya, Sodanagor. Dhommogor hoóde decót mazé foida no óde óile Dhommogoró no buzíbo, ar Sodanagoró no buzíbo. Ar ekzonor gibot nela de zaga yían, gibotor zaga, gibot hánar mazé boiyóre hoón, yían óilde Sodanagor. Tóile Dhommogor hoóde yíanoré, yían óilde ki, yían óilde beggúnor. Ze ziyántu mone hoó yíantu boiyóre dhulon de lodon eri. Toi Dhommogoror ekkunot boiyóre híba ede asé ekkán kissú hotá hodún hoiyé. Bal, nizor zubanor mazé hoiyé de hoiyé, ebarot mazé zettór mazé híbattu especial ekkán fous asé hísafe, ya bóli beiye oinno zubanot hoiyé, Bormar zubanor mazé yó Borma ókkole yó buzé fán eriya. Borma ókkole yó buzé fán, bol nizora zeddúr beizzoti gorér, nizora zoriya zeddúr beizzoti ór guñça Rohingya koum, Rohingya zati, nizor manúic, nizora zoriya zeddúr beizzoti ór, híyattu baró oinno koumor áte yó beizzoti óibolla, búliyore goríbolla, Borma hotát mazé yó kessú de asé, mor báiye caiña goijjé. Toi asól hotá óilde ki oinno koume ki caiña, ki nuksan goríbo añáráre en hoilé, tóile ekkán hodún duniyar mazé riti ribac asé, oinno koume Borma hotá iín buzíyore ki goríbo? Oinno koume Borma hotá hín buzíyore, eçe de honó adá Borma hotá, adá Miyailla Zuailla honó dhoilla, Iriya, miyailla, zuwailla, honó dhoilla, Borma hotá cokol dóriyóre zoongói, zargói. Zaile zoggói, toi hítara oinno koume de asé, becar hom buzí faribó. Borma hotá noóggói mone hoilé, becar hom buzí faribó, óiye. Te buzíyóre tará kessú añárállai nuksan utháibo de héndilla torika bafi faribó. Kiyá, ekte ki añára musolman, aró Ruáingga zati. Ekte ki añára musolman, aró Ruáingga zati. Hotá óilde ki, aññí íbar buwái saidé nuaníyum, aññí íbare de asé, endilla ziín niki nizor koumor nuksan óibo de héndilla cis ókkol fai, aññí ínore etobor giyan gorí. Toóu muké, añár muké, nizor muké, nizor baze de asé kessú hoilam, gail cúlor honó kessú nái. Kiyólla iín hodún buzíyone, hodún sistemor uore ane de hotá, gailor honó kessú noó. Tóile hétalla bóliyore, Borma koume adá buzí zeddúr hoiyé eriya, zeddúr hoiyé eri, ar Ingilic hotá hoó de híin, gozzá maiya za de héndilla maincór fuain de Ingilic hotá ekká bec hoó. Gozzá maiya zaibo, noóile iya, noóile de asé ma uiththó ói dóibo, noóile baf uiththó ói dóibo, noóile baf loi ma loi dái ói dóibo. Endilla sistemor fuain de ekká Ingilic hotáre bec hoó. Ein duniyar mazé dahá zar. Beci issá, Ingilic hotáre fosón goré, oinno koumor hotáre fosón goré, endilla maincé. Tóile nizor ziín zuban asé, nizor hár kessú táiyoré oinno koumoré fosón gorón torika híntu aiyé dé. Bargua ókkol, bazzua ókkolóttu aiyé dé. Tóile eçé cis yián óilde ki, oinno koume zettót añárar zubanor ínottú faida gorí nofarér, tóile Borma hotá tó kessú hoói diya forer hísabe besara zeddúr fare eddúr hoói diyé. Kuñíror beizzoti guyaf dóriyóre baijjailé. Keén? Kuñíror beizzoti guyaf zodi baijjailé. Kiyá? Kuñír loi guyaf loi kissú bec kom nái, ekká dhoóñr cóñçor mazé bec kom de. Tóile kuñíror só, guyafor só, barabor ebbere. Toi étalla kuñíror beizzoti guyaf dóriyóre zodi baijjot dóile, guyafe ehsas gorí, yáni, kuñíre ehsas gorí fare. Íte moró loon no fai, mor ham cókoloré fiçe diya beizzoti goródde. Lekin ibátte ki gorí bafon accíl de, ibá mui Ruáingga, mollái, mottí mor koumollái bafa foredde, hé zagar uore, mor koum beizzoti óile, mui beizzoti óinde, zaga yíanor uore, hotá yíanor uore, híbattí bafon accíl. Mottí mor koumollá bafa forer, mui beizzoti óile, mor koum beizzoti óile, mor beizzoti, mui beizzoti óile, mor koum beizzoti. Cahe añár koum ze óuk, mor beizzoti, mor guñça zator beizzoti, mor zator beizzoti, mui Nobab Sirajullar dháke óileyo mor beizzoti. Tóile héndilla zettót cis yían, íbattú bafon accíl de nizor zubanot mazé hoódde hoór, íbattú ekkán ehón ARU Reformist Group or special ekkán power asé, hé hísabe Borma hotá hoiyé bálla. Tóile, íbattú ekkán bafon accíl de hás goríyore kiyén hoilé, giyan one, nize te edún beizzoti gorá gorídde gorír. Oinno koume yó beizzoti goríbolla de aññí cíkai dir, sistem loiyóre. Tóile oinno koume beizzoti goríba de íba yó mor beizzoti óibo falla yían íbattú yó turamura bafon accíl. Kiyólla guyaf baijjailé kuñíror beizzoti de. Zati uggúa, cókol ek dóilla ham cókol. Ítara de ham cókol óile beizzoti óile udda bafi farer homse hom. Añára nizor zati hoi hoiyóre sikkarai diya. Nizor zati hoi hoi sikkarai diya. Tóile behétor yián hoitó saiyum, mor bái buzonor aijjó, noni ki nam hoó, ek tokki de asé, iín kafer mulluk, kafer mullukor mazé ar buz aibó de yián bor, ikká zagói de manúic iínottú bor buz aiyé de héndilla te dahá no zaya. Ikká zagói de manúic iín, hé decót fara zagói de, Yurop, Amerika, ze manúic foóñse, manúic iínottú abbar noiya gorí buz aiyé de cis yián dahá no za. Kiyólla, hítara uddúa buz lodde Islami sistemottí. Hon tará hé decór manúic iíne uddúa buz lodde hontí Islamor sistemottí, Islamor torikattí, Islamor de asé, harakatottí, Islamor hal haliyotottí de asé torika ókkol híin lodde. Hítara cíkedde. Toi hé hísabor uore ítara hodún zettót héçe zai foóñiccé goi. Iya de asé ki nam hoó, gaála uggúar mazé faní ek dhákottí dilé uá, ar ek dhákottí gúri aiyóre faní zettí ze dhákottí forer, e dhákor hañsar ínoré duc mare óde óde. Uitará eçé Yuropiyan ola, Urópa ola, Afrika, Amerika ola, hítara de asé, ahálat tuaibólla eçé Rohingyar hañsa hañsa kune kune gúrer, Uitará okul di zaiyóre uitaráre duc marer. Ene, uitará okul di zai, uitaráre duc marer. Keén hoódde, mani tuáñra hoçé, ítara eçé. Ruáingga keéme keéme duñredde. Ahlak cíkedde, edde tuadde. Lekin ítara héçe zaiyóre, uitarar ahlak doraiyóre, doriyóre duñrera. Étalla buliyóre taráttu honó zaga híyanot foóñse goi de manúic ín din loi, torika loi. Hás gorí honó taráttu dinottú dure zaibálla niyot asé né nai, Allah behétore zane. Solafira loi Allah taala ar dóilla. Lekin modot mosóit mozora saloiyóre Allaye dure gorí felaiyé de, héndilla ekkán cis loiyóre de asé, maincé beci issá bafi fare. Allah hoódde ki, tuáñra e hottó nomás noforibá, ar e hottó aññí foittó, ar hottó foribálla zaibálla buliyóre aññí tuáñrare furusa nodiyum, héndilla sistemot nai Allar dor, Allar torikar mazé. E hottó tuáñra noforibá na, ar e hottó aññí nize foittó nodiyum. Ar hottó tuáñra gúriyóre zodi louthai foró dóile, ar hottó tuáñrare aññí bolazuri gúraiyóre forabaiyum. Allar sistemor mazé. Añárar eçé no. Toi en hoilé, tará nize zettór mazé dórmottú dure óiyore ebbere, noni ki nam hoó, beci dure zaito sair, étalla ítarare ki goijjé, Allaye ekkuare mosóit loiyóre udda dure gorí felaiyé. Toi tará ar ahlak faibar honó endilla zu nai. Allar mazé tuáñra hékka giyó de, manúic ínore beggúnore aramor mazé rakók, ar dini loiyóre taalukat goré de héndilla taalukat ókkolor mazé rakók, Allar mazé. Ar de asé ki nam hoó, arekkán cis ziyán niki asé, hár ottór mazé kuñíror beizzoti zodi guiyá baijjé, Ruáingar beizzoti zodi só oinno zatiye Ruáingare beizzoti goródde óile toró beizzoti. Tuáñra eçe así din beggúnor beizzoti. Híyan no fan, tuáñra arekkán mocara, arekkán sistem aññí diyum, ziyánor mazé añáttu asé. Toi ín beggún Allar fozol korom zeddúr fari eddúr hoóidde, eçe añár honó kudurot nai. Tóile din de hondilla hár zagat mazé. Ikká e decor mazé garir mesal dile buzi fare. Oinno oinno decor nahole zuane dileyó, ikkár gine, toó añára ikkár gine buzé né hon zani, kiyólla añára ikkár gine de nahole zuane buzibó beci, toó gari ekkán diyé na. Gari ekkán manúic uggúaye solar. Manúic uggúaye solar de, solar dite solai no zano, no zanor en hoiyóre zodi tuñí baáre tíyai táko, garir baáre tíyaiyóre dhak do. Gari iánor baáre tíyaiyóre dhak do. Duc maribi, solai no zano, tíya garaite tíya garaiyó no zaner, solaiyó no zaner, híte fissó loi zai no zaner, berek ó gori no zaner, da asé ki nam hoóide, res ó barai no zaner, res homaiyó no zaner, giyar diyó no zaner, loiyó no zaner. Híyan dekór, tuáñra baáre, garir baár kúle tíyaiyóre hoódde, gari, gari. Garir baáre tíyaiyóre hoódde, garir hotá hoiyé, am duniyair mazé gari asé. Garir mesal hoilé beggúne buzíba, e andase hísab goijjé dé, kiyá noiya teknoloji hoódde, duniyar mazé noiya karwai hoódde, ziyán niki asé, yíanor mazé de asé héndilla torika. Buzíbo buliyóre, beggúne de asé ehón noiya zobana óiye. Tóile e halotolla buli sisiyán óilde gari. Manúic uggúa gari ekkán solar de híbaye solai no zaner. Tuáñra baáttu dure dure tíyaiyóre hoódde. Hoódde yían íbaye solai no zaner. Ekulti duizon tíyai, okulti duizon tíyai, "Hé, gari solai no zanor, no zanor." Hoódde mumikká zargói mari dibi, mari dibi, mari dibi. Héen goitte goitte uitare hoódde berek gor, berek gor, berek gor. Íte berek ó gori no zane. Hoódde sakka uzu gor, sakka uzu gor, starting uzu gor. Íte uzu gorédde eçe óçe behóñ ói zargói. Kiyá íte sakka lamiyóre sai no zaner dua. Tuáñra baáttu asó de ítara en buzór. Baáttu zetará garir baáre tíyaiyóre ítara keén buzódde, héndilla buzódde. Hói, mari dibi, mari dibi, manúic asé muúntu eksiden goribi, en goitte goitte hoóde, onno famma de eksiden ói giyói, yá noóile eksiden no, tuáñra uggúa héndilla uggúa báfito sór, lekin yían baáttu dhak mariyóre hoóatti baró, ó mor musolman báiyain ókkol, am maincólla. Zedukkún Ruáingga asé, ín bekkúnolla. Tók de bela baáttu dhak mariyóre hoóatti baró, zam mariyóre garit golo. Keén? Zam mariyóre garir bútore golo. Bútore gori, ene, héçe bútore goliyóre taré dhákotte boiyóre cíkai do. Engori sala, giyar engori de, engori thaniyan, engori abbar, híkka gura, híkka gura, híkka gura, saiyó hono, engori hono, híkka guraite guraite hono, manúic dhak façiyóre namot darai sai foribó ni hono tuáñrar, baáttu dhak maitte maitte, ene, kiyólla en hoidde, tuáñrattu zodi tuáñrar mon mozin no, TC bare changing gora fore mon, homse hom tuáñra zam mariyóre garir bútore golo, gengor bútore golo, Gengor bútore góli híbare ere draibari laisen de de, tuáñra cíkka no hoó zani, hono mikká draibari laisen, maincóre draibar bana de, laisen de de, dhákotte ezzon zanoiya boi táke. Híte garir baáre táiyore cíñai de de no. Keén hoó de? Ei, ei, ikká sala, híkka sala, ikká sala, héndilla no. Híte uggúa, giyar uggúa loiyore tíyai roiyé. Faramil uggúa loi, faramil hoó de né, naki brek hoó de né, duruksun hoó de né, starting hoó de né, ziyán hoó, ze ziyán buzé híte uggúa loi dhákotte tíyai roiyé, bedicá mari zor fán laile mottor híte hand brake tani di félaibo, fóti fóti gari tíyai zaibo goi no. Tuáñra yó héndilla durótti dhak no mariyore, bútore aiyó, bútore, garir bútore zam mari golo bái, kuñiror beizzoti, tuáñrar beizzoti. Guyafor beizzoti, Ruáingar beizzoti. Inore kiyal goró, aam maincólla, bútore góli, duruksun, starting ibare dóri, dhákotti boi, fiçotti boi, muúntti boi, ó bái, giyarore ikká de, giyarore híkka de, giyarore ikká de, giyarore ikká gorí de, giyarore ikká de, iín gom gorí de asé. Cíkai de bútore góli, ore gari bútore góli, gaingor bútore góli. Mane, baáre táiyore dhak dile, zindigir mazé na ite gari solai cíki faribó? Na. Hó, hó, no zanile dóijje ká, no zanile gari dorozat tíyai roiyé dóile, gari ekkán zodi dorozat tíyai roiyé, neeliyó no faror, góliyó no faror, yían musibot ói boi roiyé, yían ólle barbar nuksan gorér, zanor uore hámela aiyér dóile, hámaka zeéne fare héene, fuzziya naçibolla, ekkána gorí óile rasta gora foré. Rasta gorér de eçe mari der deri, tuáñra solai zano deri, etokkón no dóro de, yá aiyó, solo bái, lekin bútore góli solon nan, no zanile cíkai don nan, naki te no, te zaniyóre tuáñrar loi dherama goré, iín beci zorurot asé, meherbani gorí. Iín aam bái endilla buli, mor bái, ziba koume hoile houk, muiyó yíanore tuáñre sinibálla buli ore hoiyón de, guccá bazaror kiccú nai, ziba Honda Mahammad Nur buli hoór, mor Honda Mahammad Nur báiyore, meherbani goríyore, bekkúnor bái indi aros gorér, muiyó homor hotá yían, yíanor mazé de asé, guccá bazaror noóiyo, ar yían buzíballa buliyore meherbani goríyore hoó giyé, hár bái inde share goró, ar like goró, mone hoile goró, mone no hoile hono forok no foré. Ruáingar thekadari nai, taráiyo no lo, añíyo no loi. Tuáñra nize yó no loiyó. Goró, dhire dhire cholte rehe, kaam hote rehe.